Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka toh hoile toh, etu ja kali ekta rally Khammam platform hoi kene, address spot te loa laga, etu la kotha olop kuribole mon hoi kene, moi aji toh yate ahi kene ase. Viewers khan, Naga manu khan, apuni khan sob etu dikhi thakibo, apuni khan bi etu sai thakibo hoi kene moi etu biswas kuri ase. Aru moi etu live tai khan di kene thaka laga etu sai thakise. Etu huni huni kene aha time te ami laga mon etu kiba napunche laga, mon bikha laga, etu khan bi moi paise. Etu para moi laga bhabana tate ki thakise, etu laga aji Naga manu logote, viewers khan logote moi etu share kuribole ahi ase. Moi etu sai sai kene aha time te Naga manu toh ki hoise, moi etu he moi laga mon te ahi jaise. Kile mane ja kali laga rally toh hoile khali solution laga kotha etu he koi ase. Moi khan solution lobole mon ase na nai? Lobole mon hoa khan hat uthabi. Etu he loa laga, khali solution laga opor te he loa laga moi etu dikhise. Tai khan la kotha koi kena aha khan moi bishi bhag etu khan huni kena ahise. Sob manu bi solution etu lobo lage, solution etu lobo lage, etu golden chance etu miss nahobo lage, etu he sob koi kena ahi ase. Kon bi etu uthi kena Naga manu etu freedom, poila Naga manu sacrifice kuri dia, etu kotha toh choi choi nai. Moi ekdum asurit lagise. Kali laga meeting hoile toh tai khan totally forgotten hoi jaise. Etu moi khan laga forefathers khan laga sacrifices khan toh hoile. Etu para moi huni huni kena ekdum asurit lagi laga ekta moi etu pai kena ase. Aru tai khan koa toh hoile toh sovereignty toh napabo. Government of India toh sovereignty toh nadibo hoi kena koise. Etu para nadibo koa laga ki demand kuri thakibo, eneka bi koi kena ase. Tai khan kile dibo kobo? Ketia bi tai khan dibo etu nakobo. Hoile bi moi khan laga right ase. Freedom toh moi khan laga birth right ase. Kile moi khan etu fight nakuribo? Moi khan laga birth right toh deri hobi, moi khan etu toh fight kuribo lage. Kile moi khan etu, moi khan laga freedom etu napai? Naga manu majo te mon namili kena ja nimite moi khan etu eman prolong kuri dia laga, eman tani kena ja laga etu dikhise. 1950s, 60s, 70s bitor etu time te bi Naga manu majo te, leaders khan majo te he etu mon namile para enekai tani kena ja laga dikhise. 1950s te sabi NPC etu olai kena 16 point agreement sign kurise, statehood anise. Aru 1966, 7, 8 etu time te revolutionary government olaise. Etu tribalism kotha etu hali kena eneka mon namili kena aha laga bar bar etu dikhise. Mon namile para eneka he hoi kena ahi ase. Mon milile tu kile moi khan napabo? Moi khan laga birth right toh hoile tu freedom ase. Sob manu bi jane. Mahatma Gandhi para tai sob koi kena ase. Naga manu toh independent hobole right ase. Etu koi kena ase. Aru etia tak bi Government of India bi moi khan laga uniqueness, Naga manu laga etu tu recognize kuri kena ase. Moi khan mon mili kena fight kurile tu kile napabo? Pabo, Naga manu. Mon dangor kuribi. Kali meeting nishina mon choto nakuribi. Moi ekdum etu huni kena moi la mon khushi napai. Mon ekdum choto hoi jaise. Solution kon lage, hat uthabi. Etu koa toh moi bishi bia pai tate laga. Viewers khan, apuni khan ki bhabana thakise tate? Apuni ke jonum kuri dia toh free para kurise nahoi. Naga manu ekbar bi etu kon laga under te bi thaka nai, agreement kuri kena. Bishi manu etu najani na thakise naki? British khan moi khan laga mati te thakise, hoile bi tai khan logot te agreement ekta bi nai. Aru India logot te bi moi khan eneka, India toh moi khan ke control kuribole right hi nai. Moi khan toh freedom ase. By force te hi tai khan moi khan ke control kuri kena boha laga etu ase. Tai khan bi etu jani ase, Naga manu alag ase koi kena. Etu nimite moi khan laga uniqueness etu tu recognize kuri kena ase. Kile napabo? Sooner or later, Naga manu right toh ji hoile bi etu pabole ase. Hoile bi be patient, Naga manu. Patient thakibi na. Moi khan laga time te napale bi, ami khan laga bacha bacha khan laga time te pabole dibi na. Eneka laga patient thakibo lagi ase. Hoile bi etu kineka kurile pabo? Unity. Unity na aha tak toh pabole bi nahoi. Solution bi pabole bi nahoi. Freedom bi pabole bi nahoi. Unity nathakile toh. Unity ahise hoile toh, unity thaki jaise hoile toh, kile napabo? Etu nimite Naga manu khan kote kote thakibi, public manu khan kote kote thakibi, aro faction alag alag khan bi kote kote thakibi. Fresh unity etu bisaribi na. Kineka kurile unity etu ahi jabo? Etu la fresh etu bisaribo lagi ase. Etu bisari kena etu piche te moikhan ki fight kuribo lage unity howa piche te? Moikhan laga birthright tu ki ase? Moikhan tate ahibo lage. Bishi manu bi Naga manu freedom napabo, independence napabo. Paile ki kuribo, kineka kuribo koi. Bishi mon choto hoise. Pabole hat ase, pabole right ase. Naga manu bhabi sabi. Ja kali laga meeting te organize kora khan aro speakers khan bi saise hoile qualified manu bishi thakise. Moi toh moi laga hisab te taikhan bhal para Naga history toh jani na ki bhabi thakisile. Ekjon bi uthi kene etu patriotism laga, nationalism laga kotha koa moi hunibo para nai. Khali solution etu lage. Solution etu dibo lage. Iman deri moikhan ena thakibo? Eneka laga he thaki jaise. Taikhan unity la kotha koa toh moi acceptable ase. Moi khushi pai. Unity toh moi hodai lage. Hoile bi ketia etu solution etu la kotha olabo? Moi etu toh khushi napai. Naga manu laga right toh solution nahoi. Naga manu la right toh hoile toh freedom ase. Sob manu jane, Naga manu khan, public manu khan, moikhan unity etu kineka kuribo? Etu bisaribo lagi ase. Tribalism laga kotha etu na anibo lage. Ki laga faction te hobi, ki laga group, Naga political groups khan hobi, mon kineka milibo? Etu he kam kuribo lagi ase. Tribalism etu hatabo lagi ase. Moi laga tribe he lobo, moi laga tribe he leader thakibo. Etu enekai thakise hoile toh kineka society uthibo, kineka society bhal hobo? Bhabi sabi na, etu bi na uthibo. Etu nimite unity, tribalism etu hatai kene bhal manu kon te thakise, etu manu khan ke leader kuribole dibi na. Kon mon saphai ase, etu manu khan ke leader kuribole dibi na. Ki laga group te hobi, moi laga tribe manu he hobo lage, moi laga manu he hobo lage. Etu kotha thaka tak toh moikhan ketia bi na uthibo. Aro ekjon, etu ekjon laga mon lobole mon nathaka, eneka tak toh ketia bi moikhan unity toh nahibo. Humbleness thakibi na. Naga leaders khan etia toh humbleness eku nai. Moi he leader kuribo. Moi laga chance ketia bhal hobo, moi etu rule kuribo. Etu laga mindset etu he thaki ase. Ketia ba toh moi apuni laga mon te nahile bi manu laga kotha bi lobi na. Manu laga under te bi bohibi na. Eku nahoi toh. Public nimite bhal hobo nimite, sob nation nimite bhal hobo nimite, apuni bi ekbar toh humble kuri dibi na. Apuni laga bhabana bi chari dibi na ketiaba. Apuni laga bhabana nahole nahobo, etu thaka tak toh moikhan ketia bi etu age jabo naparibo. Moi pala para bi etu koi kena jai thake. Etu para Naga manu khan, public manu hobi, kote apuni kobo pari ase unity laga? Apuni unity nimite kote kote hobi kotha kuribi. Sati khan logote hobi, kote hobi kotha kuri time te Naga unity etu la kotha koi kena jale bishi bhal hobo. Koi kena moi etu bi koi di ase. Solution hole toh under Indian Constitution te he bohibole ase. Etu hole toh poila Naga national workers khan surrender hoi kena rehabilitation loa laga etu eki ase. Etia solution toh hole toh khali development he anibole ase. Ena la hisab toh hole toh etu poila Naga national workers khan surrender hoi kena taikhan etu rehabilitation etu loi kena chari laga khali etu he ase. Naga manu khan bhabi sabi, etu ase na nai? Moi etu he bhabi ase. Aru etu ekbar dise hoile toh aru taikhan bar bar dibo naki? Ekbar dise hoile toh taikhan etu he hobo naki? One time etu he hobo naki? Etu nimite Naga manu khan etu lobo koile bi bhabana thakibi na. Aru jodi etu loise hoile, etia Naga manu ke protect kuri kena thaka Article 371A etu hatabo na nai? Etu bi ekbar bhabi sabi. Moikhan laga demand dise hoile toh etu khan bi hatai jabo naki? Moi etu bhabi ase. Kile moikhan ke etu di ase? Moikhan toh freedom fight kuri nimite. Etu Article 371A, etu khan moikhan ke protect kuri laga ase. Etu toh apuni khan bi sob etu jani ase. Hoile moikhan etu ekta solution etu mani kene moikhan ke dise hoile, etu laga article tu hatai dibo ami laga hisab te. Moi etu bhabi ase. Aste aste Naga manu khan ke toh dabai dabai kene he jabo na ki? Moi etu he bhabi kene ase. Apuni khan ki bhabi ase tate comment section te likhi dibi. Hoi kene moi etu bi ekta request kuri ase. Aru Naga manu toh napare laga etu khan bi mani kene jai thaki ase. Etu flag and constitution, NSCN-IM khan laga demand toh, etu toh saishe hoile ekdum napare laga ekta ase na ki? Etu flag and constitution toh hoile toh sovereign nation nahoile kineka etu ahibo? Ekta country te kineka etu ahibo? Etu bhabana kuribo napare laga etu bi ekta ase nohoi? Viewers khan, apuni khan bhabi sabi. Ekta country te bi etu duita constitution, duita flag toh etu thaka toh moi hunibo para nai. Etu nimite ekbar etu bi bhabi sabi na. Apuni khan kile etu sovereignty, freedom etu mania nai, instead of flag and constitution? Sovereignty ahi jaise koile toh etu khan sob ase. Sovereignty ahi jaise koile toh ekui nalage. Flag and constitution sob thaki jaise. Aru flag and constitution etu kali toh kinaka Government of India etu bi dibo paribo? Etu mania para hi moikhan sovereignty mania etu hi easy hobo ami laga hisab te, moi etu bhabi ase. Kile mane sovereignty, freedom etu hoile toh moikhan laga birthright ase. Moikhan laga right toh tate thakise. Etu para etu hi easy hobo. Aru moikhan etia solution etu mani ase. Etu dibi hoi kene ekdum rally jai ase. Hoile bi etu para bi freedom etu hi easy hobo etia toh. Ekbar bhabi sabi. Unity nahata toh kiti bi ekta bi napabo. Unity hoile toh moikhan pabole ase. Ki hoile bi. Etu nimite moikhan laga right te saishe hoile toh solution para bi aru flag and constitution para bi freedom etu hi easy hobo. Moi etu bhabi ase. Aru Isor toh moikhan ke etu freedom etu blessing kuri kena ase. Moi poila para etu khan Naga manu kinaka Isor toh loi kena jai ase, etu khan bi moi sob koi kena ase. Moi laga video continuation, continue sai kena aha khan toh etu khan bi huni thakibo. Poila China jai kena aha time te, Naga army khan jungle te bira time te, kinaka Isor toh takhan ke loi kena jai ase, etu khan bi sob koi kena ase. Naga manu toh Isor ke bhoi khaile, Isor logote aru ahile, ji hoile bi Isor toh moikhan ke modot kuribole ase, etia bi rukhi ase. Hoile bi eneka hi mon letera thaka, eneka hi mon namilia para Isor toh moikhan ke blessing nakuri kena thaki ase. Etia laga situation, etia laga solution etu mania khan toh hoile toh moikhan laga sacrifices, moikhan laga pioneers khan dukh kuria, etu khan toh sob khatam. Naga la history toh khatam ena hoi jaise. Jodi etu solution etu ahise hoile, agreement duita etu paise hoile, Naga manu laga history toh khatam hi hoi jaise. Solution laga kote kote para shuru kurise, moikhan tate hobo lage laga ekta hi hoi jaise. Kile mane poila khan toh hoile toh freedom fight kurise. Hoile bi etu fight nakure hoise. Etu nimite etu khan toh sob hatabo lage laga etu bi ekta ase. Eneka ase hoile poila moikhan nimite muria khan toh khushi pabo na nai? Takhan laga atma te bi takhan khushi napabo na ki? Moi etu hi bhabi kena jai thake. Etia laga Naga manu situation saise hoile, sob bi etu baba ama khan ke chari kena ja laga, eneka laga hi hoi jai ase. Baba toh apuni ke pali kena dangor kuri dise. Hoile apuni ketia dangor hoise, baba ke toh najane nishina. Baba ke sob chari dia laga, ama ke sob chari dia laga. Etu laga situation te thaki ase. Hoile moikhan eneka kuri kena jaise hoile toh pap lagibo. Moi etu he bhabi kena jai thake. Baba toh, ama toh apuni ke dud para uthai kena ahise. Hoile bi ama baba ke eku respect nai, eku hisab nai. Tai toh dukh nahoi nishina. Tai ke apuni nimite eku dukh nakore nishina. Eneka treat kuri jaise etia. Etu para Naga manu khan aru bi ekbar retrospect kuribi. Ekbar realize kuribi. Apuni laga mind toh ekbar refresh kuribi na. Etia younger generations khan, apuni ashirwad pabo hoile, blessing pabo hoile, apuni laga baba ama khan ke respect kuribi na. Apuni laga baba ama kiman dukh kurise apuni nimite. Hoile bi etia Naga manu bishi political issue phele baba ama khan ke sob chari dise. eku dukh nathaka nishina, apuni nimite eku kam nakure nishina, kotha bi kuribole mon nai takhan laga na, enika he ahi jaise. Hoile bi etu tu ketia bi nahobo, etu tu ketia bi blessing napabo. Moi eneka bhabana kuri kene, moi eneka mon te bhabi kene ahi thake. Ketia moikhan tate takhan ke respect kuribo? Ketia moikhan takhan ke etu modot kuribo? Takhan laga kotha etu hala kuribo? Etu time te blessing pabo. Eneka hoise koile toh moikhan laga demand, moikhan laga fight etu toh ji hoile bi punchibo. Moi etu bhabi kene jai ase. Naga manu sob manu bi 1951 te independent freedom etu lobo hoi kene mon mile eki logote fight kuri na ahise. Kiman manu morise, kiman manu dukh paise, kiman moikhan laga properties etu biya kuri dise. Kon blame kurise, kon ke? Kon ke bi blame kura nai. Kile mane moikhan eki logote fight kuribo hoi kena ahise. Eneka eman dukh pale bi, eman muri thakile bi, kon ke bi blame kura laga moikhan etu hunibo para nai. Hoile bi etia laga situation sabi. Ketia solution ahibo, bloodshed anibo. Etu time te kon responsible hobole ase? Kunba nohole kunba toh blame kuribole ase. Ekjon ekjon ke aro against kuribole ase. Etu tu ji hoile bi eneka la situation face hobole ase. Moikhan etia toh bishi danger te ase naki, moi etu bhabi ase. Solution, agreed position hobi, etu framework agreement hobi, etu anile tu moikhan bloodshed ekta Naga manu majot te aro war khelibo. Kon responsible hobo? Kon solution nimite support kuri ase? Etu khan he responsible bukhibo na dusra khan etu responsible bukhibo? Naga manu bhal para etu bi bhabi study kuri sabi na. Poila freedom etu eki logote fight kuribo hoi kena ahise. Hoile etia toh solution eki logote lobo etu bi nohoi. Bishi manu bi freedom lage, bishi manu bi solution lage hoi kena bhat kuri kena ase. Ekjon ekjon ke blame kuribo, dukh sukh ahise bole. Aro age te koa nishina, poila toh eman manu morise, eman dukh paise, kon ke bi blame kura nai. Mon mili kena eki logote fight kurise. Etu khan bi ebar study kuri kena, leaders khan bi etu khan opor niche, age piche study kuri kena jale bishi bhal hobo hoi kena moi aji etu Naga manu logote ami laga bhabana etu aro bi share kuri ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Etu toh bishi important ase. Ek din nohole ek din apuni lagibo hoi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.